Bismillahirrahmanirrahim. Wa yubtilus salata, dan yang membatalkan sembahyang. Asyaratu asya'a, yakni dalam kitab ini ada 10 macam. Awaluha, yang pertama yang maulah sembahyang kita batal, al-hadatsu, yakni hadas. Amdan, sengaja, au sahwan, dikarenakan lupa. Sawaul akbari wal asghari, sama halnya apapun itu hadasnya besar dan sama aja hadas itu kecil, maka yang namanya hadas besar maupun kecil, sengaja tidak sengaja, hukumnya batal sembahyang. Baik, apa kayak pagerang hadas kada sengaja? Contoh, kada ingat mandi junub, guru amit teh. Jadi kalau subuh tuh berwudu langsung, karena di masjid nih sudah ya hayyu ya qayyum wudu, mbah berwudu sembahyang subuh, bulik ke rumah jare bini ada ingat mandi, tuh batal sembahyang. Suha kah? Ada olok. Nah, itu nang contoh ada ingat lah, contoh ada ingat. Adapun hadas kecil berwudu, ini contoh di antara ingat tidak ingat. Habis berwudu berdoa, maka itu disebut yakin. Habis berwudu berjalan dua laki bini berjalan asa batal asa kada, cuman keyakinan 75% kada batal, itu namanya zon, kada batal wudu. Berjalan asa batal asa kada, banyak aku ada gatok ni kam tahu kada ingat juga asa tagatok asa kada, 50-50 syak wudu. Jadi jar laki kita berjalan tadi asa tagatok kada, kadanya magatok lagi pian mengikuti tangan ulun, itu ngarannya waham, tuh wajib berwudu. Nah ini contoh tentang ini nang diingatakan nang kadingat mandi junub sembahyang subuh aja tuh, maka bang. Nah kita membuliki kisah batal wudu sedikit. Wa yubtiluhu khamsatun, wa yubtiluhul wudu khamsatun, batal wudu itu 5. Kita membuliki sedikit lah tentang batal wudu. Al-awwalu al-khariju minas sabilaini, yakni min ahadihima, keluar dari 2 jalan, kubul atau dubur atau salah satunya. Misal yang keluar di dubur, maaf, yang keluar di burit itu misalnya cacing. Misalnya cacing keluar di burit, batal lah wudunya. Atau misal keluar di burit itu duit 500.000 misal. Ya barak pemilu ini 500. Batal wudunya lah, batal. Alasannya jangankan duit nang keluar, anginnya keluar batal. Itu tentang kubul lah, tentang kubul. Apa ngarannya?
Ini ulun lari ke pertama tadi. Pernah aja dalam kitab fikih itu masalah mandi junub. Maaflah, apalagi ini di YouTube bahkan masuk TV, jadi ulun santai sedikit, bukan mencari lucu ada. Misalkan berhubungan intim suami istri, lalu tidak mengeluarkan mani, guru pian masih aja lah. Nah, hubungan intim, lalu kada keluar mani. Pertanyaannya, wajib mandi kada? Dalam hukum fikih ya, kado berkumpul dua lagi bini tapi kada keluar mani, ini maaflah, nah hukum. Maka orang yang berkumpul dua laki bini itu batasnya namanya hasyafah dalam istilah fikih. Hasyafah itu nah hasyafah. Paham lah? Nah, nang disunat tuh nah itu hasyafah. Bila lewat helm itu biar kada keluar wajib mandi. Misalnya kada lewat itu tapi keluar mandi. Misalnya guru kada kada lewat itu kada keluar kada wajib mandi. Jadi bukan masalah keluar, lewatnya itu. Nah, kira-kira ikas itu mun kada paham pambabal bener. Nah, jadi ini nang bisa aku aja kada mandi kada keluar, bukan masalah itu karena lewat itunya. Nah, lewat itunya. Jadi itu keluar dari salah satu dua jalan. Wasani naumu ghairil mumakkini maq'adatahu minal ardi. Yang kedua yang batal wudu itu tidur yang tidak bertetap tempat duduknya di lantai. Ini kalimatnya bumi, lantai. Ini yang terjadi bagi kita laki-laki sembahyang Jumat teguring. Nah, kan kita sembahyang Jumat itu teguring bah rata-rata. Ulun kan sudah membahas masalah tidur di masjid ini. Kenapa? Segalau-galaunya kita urusan di kerjaan, di rumah dan lain sebagainya, begitu masuk masjid itu tenang karena masjid ini Baitullah, rumah tempat rahmatnya Allah, rumah tempat berkahnya Allah. Jadi begitu masuk masjid pusang tuh hilang. Jadi tolong bener lakian nang dimamai bini masuk masjid. Bulik sandalku hilang. Nah itu. Nah lalu karena ketenangan itu kita bisa tertidur di hari Jumat padahal duduk dan panas. Tapi kenapa bisa guring? Karena tenang. Nang bisa guring itu tenang. Nih bebini nggak tahu lalakian teguring laki pian di masjidnya hari Jumat. Nah bebantal kada, bagaguling kada, berabah kada, timbul teguring. Kenapa? Karena masjid ini tempat rahmatnya Allah. Jadi pina galau-galau masuk masjid lah, berkurang galau. Nah, lalu begitu ada aturan dalam hukum fikih naumu ghairil mumakkini maq'adatahu minal ard. Tidurnya yang batal itu yang tempat duduknya nih kada tetap. Maksudnya apa? Nah ini nang nyamannya bahasanya pipi burit jangan tak angkat. Jadi biar pian tak guring, tak kalap kah tak karuh, kata mimpi, kata ngapakah, tak ngaranya guring. Guring, tak mimpi dipatok ular. Jadi jakawan dihiga, aku tadi masih mimpi patok ular, ganal aja, halus saja, cakanya ganal, ikam cair, tapi kok ketek-ketek ganal aja. Tukar rambut dah. Catatannya apa? Pipi burit jangan tak angkat. Ghairil mumakkini maq'adatahu minal ard namanya. Nang kacau tuh guringnya kayak ini bedahulu. Nih biar tak halap batal kenapa? Pipi burit tak angkat sebelah. Nang kacau lagi nang kayak ini bedahulu. Ini pipi burit terangkat. Mun berabah bang, itu banget, kada ada alasan lagi dah. Ini nang duduk,
Nah jadi nang duduk guring guring ya mangan batal dah. Dari belakang guring beh itu terjungkang sih sampai ke muka sini. Nah itu banget bener batalnya. Nah, banget batal. Nah jadi yang namanya batal wudhu itu guring berduduk pipi burit kada angkat. Nah jadi pipi burit lah. Jadi mun kayak ini guru amit batal. Kenapa? Pipi burit tak angkat. Nah terjungkang itu nah itu batal. Itu ngarannya dalam kitab Naumu Ghairil Mumakkini Maq'adatahu minal ar. Wathalithu al-ghalabatu 'alal akhli bisukrin aw jununin. Yang ketiga. Yang ketiga itu al-ghalabatu, lain gula batu, ghalabah itu artinya kada ingat, lupa. Alal akli, akalnya lupa. Nah, hilang akal itu aja. Bisukrin dengan sebab mabuk, melempok, mabuk, batal wudu. Ini kada wudu. Misalnya minum minuman keras, lalu berwudu tadilah minuman keras, guru amit mabuk, batal wudu. Au jununin atau gila. Contoh gila sini maaf lah kayak gila babi gitu. Nah ada kalau nang rabah tuh apa ngarannya guru amit ayan kah pak? Nah itu batal wudu. Nah jadi nang batal wudu tuh mabuk, nah, itu batal wudu. Jadi batal wudu itu disebabkan mabuk dan juga nang gila tadi ayan ngarannya. Warabi'u lamsul mar'ati, menyentuh perempuan. Ini dalam kitab apa? Di dalam mazhab kita Imam Syafi'i. Karena Syafi'i inilah kena pian muntulak haji tawaf itu kan rawan tersentuh oleh guru amit tawaf. Sedang tawaf itu kan wajib wudu posisi sembahyang. Nah itu kena taklid belajar lah yang bagi tulak haji atau nang berumroh nih. Lalu al-kabirati ghairil mahrami, yang dewasa, anakan kada masuk. Ghairil mahrami nang boleh dikawini. Jadi ada sebenarnya yang permanen, yang kada boleh kawin, ada yang tidak permanen. Contoh permanen mintuha itu permanen, kada boleh dikawini. Ipar itu kada permanen. Misalnya lah bini kita meninggal, lalu kita kawini adingnya, itu boleh. Itu namanya disebut apa ngarannya kada boleh dikawini semi permanen. Nah tadi semi permanen. Nah, jadi ini baik bapik aja. Nah, bapik lah, ada permanen, ada semi permanen ngarannya. Jadi mahram itu seperti apa? Contoh mun sabobo ada boleh, karena boleh dikawini. Anak ya Allah, anak kapanakan, dang sanak, itu kada apa-apa bersalaman. Cuma misalnya guru amit bersalaman luna maya, sidin anggap luna maya anak angkat sidin batal. Luna maya anak angkat pian lah. Nah, karena ipian boleh mengawini, mun nyahakun. Ya kuncinya nyahakun lah. Nah, mun nyahakun lo kuncinya. Nah, fayabtulu bidzalika, maka batallah oleh karena demikian itu al-lamis wal malmus, nang menyentuh dan yang disentuh. Nah, sekarang ada 3 yang menyentuh perempuan ini kada batalun, bicara hukum Syafi'i dulu. Racikan, kalau bahasa ulun racikanlah pandangan Imam Syafi'i. Jadi yang boleh kita bebinian itu kan termasuk syu'run, jufrun, asnanun. Satu yang kada batal menyentuh bini kita atau perempuan lain itu, yang boleh kita nikahi itu rambutnya. Jadi misalnya rambutnya panjang, kayak Bahari itu ada rambut panjang, Bahari pemain film Lydia Kandau. Ya, panjang lah. Ingatlah pian Lydia Kandau. Ini orang pal 7 masa kada ingat pian. Nah, Lydia Kandau. Tercapai rambut bini panjang, kada batal. Juprun koko, masa kada dapang lah cuman daripada hukum. 3 nang kada mungkin juga, cuman ini disambat hukum. Asnanun gigi. Banyak kau nyapai gigi kamu kada batal.
diigutnya batal. Ya Allah lah. Nah kira-kira aja sih Den. Lalu kayak apa misalkan bini mati laki mencium, ini kan bini ini mati nih guru amit lah, mati bini sudah diuduakan nih, sudah diuduakan si bini ini sudah diuduakan, imbah sudah diuduakan tadi si bini ini tadi, lalu jenang laki persembahan terakhir, lalu hendak mencium itu kalau. Nah misal atau menyentuh ya kalau nah misal atau laki mati bini hendak mencium misalnya bini ini berwudu, nah itu nah kan nang mayit sudah berwudu nih ya kalau sudah diudukan itu kayak apa hukumnya kan nih boleh dikawini nih kan boleh dikawini. Nah lu baca kitab aja baca kitab aja. Lakin layan takidu maka tetapinya tiada batal wudu'ul mayyiti oleh wudunya orang nang mati. Jadi bila berciuman misalnya mencium nang si mati tadi, si laki mencium bini nang mati, si bini mencium laki nang mati, layan takidu wudu'ul mayyiti kada batal oleh wudu yang mati. Kada batal. Kada batal nang si wudu oleh ona pak layang takit kada batal tadi kada batal kan tetapinya wudu al mayyiti nah ini maf'ul lah akan wudu orang nang mati kada batal disebabkan nang menyentuh tadi wudu al mayyiti akan wudu orang nang mati layan takidu wudu al mayyiti kada batal nang menyentuh tadi to apa menyentuh dengan sebab nang menyentuh tadi to kan wudu orang nang mati kada batal. Kenapa? Karena sudah mati kada ada hukum. Nang batal siapa? Nang hidup. Nah, jadi nang hidup nang batal lah. Jadi misalnya nang laki berwudu, nang bini mati mencium nang si laki ini akan si bini layan taqidu wudu al maiti kada membatalkan dengan sebab itu tadi akan wudu orang nang mati. Kenapa sebabnya kada batal? Dengan sebabnya tadi kada batal karena si mati sudah lepas hukum karena sudah mati. Sedangkan si laki ini karena hidup lalu batal karena menyentuh perempuan yang boleh dinikahi dan itu bini kita. Kecuali begitu mencium bini nang mati, bininya melawan. Kan melawan bininya nih. Itu ngarannya hantu. Nah, wal khamisu nang kalima. Nang kalima lah masud zakari menyentuh kemaluan. Awil farji ya kemaluan lah. Nah, kemaluan menyentuh bibatinil kaffi wa batinil asabi'i. Batinnya kaf ini, batin asabi nih telapak tangan itu aja nah karena kan paha kita kan nyentuh kemaluan ya lah paha kita nyentuh kemaluan lo ya Allah guru maaf lah paha lalakian kan nyentuh kemaluan kan kasana kamarinya nih suanang nih al mukarram nih nah itu ada nih telapak tangan ini nah telapak tangan min nafsihi dengan dirinya nang menyentuh mun belapik kada batal lah au ghairihi atau menyentuh nang lain nih nalah menyentuh dirinya atau menyentuh nang lain nah kayak apa menyentuh nang lain misalnya memandi orang mati gitu aja nah memandi orang mati mantinya lelakian kita mandi kita kan bersih kemaluannya kalau kita bersih itu batal li annahu afsahu wa aswa'u karena itu lebih pokoknya lebih kada baik lah ada baik. Kenapa sebabnya? Git seorang jabatal apalagi gitu orang. Kecuali balapik lah, kecuali balapik. Itu tolonglah nama membahasi kakanakan anak kita seorang tuh nah. Itu kan dihitung orang lain tuh. Nah, jadi nang masuk masjid kakanakan lebih amannya nang bisa anak belum basunat, tolong benar dibersihi kulupnya. Kulupnya tuh nah ada ain najis. Di kulup dibersihi nang belum basunat.
Kenapa lah di Mekah, di Madinah tuh ada aja waktu haji tadi guru ini sembahyang kalau diikatnya anaknya di belakang. Kenapa jadinya beikat? Maka anak itu di halus. Bisa belum bersunat? Orang Saudi rata-rata umur 7 hari bersunat. Di kita selawi tahun gitu bisa ada soalnya belum bersunat. Itu bedanya. Jadi tolonglah anak belum bersunat, nah tolong kuluknya diberesihi. Sekira di awaknya ini kada ain najis. Keapikan orang bahari gurulah. Nah, ini keapikan di hulu sungai. Ulun tuh bingung. Guru peguruan ulun bakirim kawakah ya mikrofon bepagat jasiden. Aku lapah kam ya, ulun ini bingung kenapa yang cari mikrofon bepagat. Ini kan mikrofon bepagat. Bukan keren-kerenan, Pak. Gini, keapikan sidin lah. Jadi ulun jadi hukum. Nah, kenapa guru jurang mikrofon ada nih lapah pian bajambat rusak kan di sini lapah aku. Sini mah amati dulu tali nah kalau ada tahi cacak kena. Keapikan si orang orang alim nang di kampung nih. Di sini aku lapah aja lapah kenapa pian sekalinya. Ini kan ada kalau nung betali di sini dulu nak sembahyang talinya nih guru amit teh. Kalau pinakan ada tahi cacak. Han keapikan padahal ada apa keapikan bener keapikan. Nah kayak peninian kita juga sembahyang lah ulah di rumah rajin bersembahyang pacul sidin salawar dalam hendak sindi higa. Yalah. Kenapa? Karena sarang najis kan di salawar dalam. Ini jangan berpacul di masjid lah. Ditanggung kucing narai. Dikira kucing meo. Tau royal canin. Nah. Macam-macam aja. Nah, jadi itu ngarannya tadi pengarannya memberasihi kemaluan si nang kulup anak tuh ada ain najis kalau di situ kan keapikan orang lah daripada apik. Jadi itulah yang beberapa di antaranya yang membatalkan wudhu. Nah, jadi ini kita lanjutlah. Jadi batal wudhu itu adalah termasuk diantaranya yang membatalkan sembahyang. Jadi batal wudhu nih. Kalau di haid kan ditambahi toh bagi orang apa? Bagi orang ini, bagi orang haid, bagi orang hadas, bagi orang belum mandi junub kan ada tambahannya toh yang diharamkan. Nah, yang diharamkan lagi kan bagi orang haid ada tadi batalnya wudhu. Nah, kada boleh sembahyang ya kalau batal wudhu. Kada boleh menyentuh Quran gitu kan. Nah, menanggungnya, tawaf. Kalau bagi haid kan kalau yang belum belum mandi haid, yang belum selesai haid kada boleh misalkan ngarannya membaca Quran. Misal orang nih haid. Posisi haid. Lalu hendak makan membaca Bismillah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah, berkati kami, barik lana fima razaqtana dengan apa-apa rezeki nang pian bari, wa qina adzabannar dan jauhkan kami daripada azab api neraka. Ini makna doanya berjamaah. Padahal nang makan sorangan. Belum sudah bahas kenapa doa makan itu berjamaah padahal nang makan sorangan. Jadi namakan sorangan mestinya doanya secara nahu Allahumma barik li. Ya Allah berkati aku. Tapi di sini Allahumma barik lana. Rasulullah lo mengajarkan. Pokoknya bila Nabi ma'anu kayak itu aja kita turuti. Jadi membaca doa ini bagus lah, nang pernah dibaca Nabi dan kayak itu sin baca kayak itu juga, itu lebih cepat kabul. Karena di hati ini Tuhan tahu, si doa yang kita baca pengantar aja mengambil berkat, nang di hati bang, biar kada sesuai dengan di doa ini kada apa-apa. Karena kita mengambil berkat dengan harapan, dengan berkat mengambil berkat, mudah-mudahan kita hati kita kehendak kita dikabulkan Allah. Ulun kemarin dari Surabaya hari Ahad Guru Amitah. Di Surabaya pakai Citylink kode pesawatnya 484 tuh
pesawat Airbus 320 9 tahun 10 bulan. Pian naik pesawat kada mengiti detailnya lah. Garuda aja, Garuda tuh 737 800 Boeing. Usia pesawat sekian tahun gitu lah. Kenapa hendak turun di sini jam 8:10 standby Citylink dari Surabaya. Jar nang pengumuman kita 15-20 menit dulu turun karena tidak bisa turun lantaran kabut. Tiga pesawat kah kabut teput-teputan. Bilanya setengah jam kabut bebulik nek soalnya minyak habis mun mogok siapa nunjul. Waktu itu ya beberapa kali pernah lah 2-3 kali nang ini karena bandara kita kan di tengah Kertak soalnya orang Banjar jagau-jagau. Kalau di pinggir laut kan angin laut memukul. Nah jadi waktu kepepet begitu lebih bagusnya bertawasul. Kenapa kada berdoa? Nah, kalau ulun berdoa, ulun dosa banyak. Allah memandang ulun berdoa, tapi kada dengan kasih sayang karena dosa ulun banyak. Ulun bertawasul berkat karamat Guru Haji Abdul Hamid Beruntung Jaya. Mudah-mudahan ulun diselamatkan Allah. Sidin kan ahli ibadat. Nah, dengan berkat sin ahli ibadat, doa ulun kabul. Terjujut lah waktu itu guru. Tawasul dengan berkat Datu Beruntung. Nah, pas Datu Beruntung. Nah, jadi bertawasul itu maksudnya apa? Amun hendak makan, amun hendak kanyang, berkat makan. Amun hendak ampih penyakit, berobat. Nah, itu. Cuman kada pian pernah mengabulakan Allah juga berkat Allah memandang pian dengan penuh kasih sayang karena si dinnya ahli ibadat kayak itu misalnya contoh. Nah, jadi bertawasul kepepet itulah. Kayak orang beranak tuh ada apa? Beranak. Nah, diucap. Nah, ulun ingat waktu beranak dan ulun ucapkan waktu orangnya nih deh apa? Anak yang nih yang terakhir nomor 4. Darah mamanya tuh 60 weh. 60 tensinya 60. Kayak apa pian bayangkan kau lah mahajan 60. Arwah abah baca Yasin dah. Dah mati ulun nih iya nih kipuh nih telepon Habib Saleh Poso. Nah, waktu itu HP-nya Nokia Sony Ericsson nang belipat dah biru. Nah, telepon di Poso. Nang karamat sidina no apa? Paikat bisa terbang. Telepon bib nih ulun kepepet lawan pian tawasul pian tolongi doa bini ulun nih japai sin perutnya ulun telepon kayak ini sakalinya memborojol keluar di luar logika ulun lah berkat karamat sidin gitu. Nah begitu ulun japai keluar cakala lakian ulun ngarani soleh ma ambil berkat tafaul Habib Saleh cuma karena babinian ulun ngarani solehah. Ulun kuya waktu sidin datang di sini tertawa sidin senyum kenapa sih sidin banyak amal. Mun ulun bertawasul ulun Guru Haji Abdul Hamid keluar juga kira-kira. Ulun ngarani kena Guru Haji Abdul Hamid India. Itu tuh orang beranak bertawasul lah. Berkat tawa Habib Abnu berkat Syekh Seman ya. Kenapa sebabnya? Karena kita ini dosa banyak. Ulun dari kisah naik pesawat tadi kisah pribadi lah. Cuman rata-rata bila kepepet ya itu sudah bertawasul ya sudah. Nah, betul. Kenapa sebabnya? Karena kita ini dosa banyak, doa ini kado tentu dikabulkan Allah. Nah, ini kisah makan jauhnya ke situ. Kenapa Allah mabarik lana? Karena kita kadang mendoakan kita aja, Allah barik lana atau mendoakan nang bahuma, nang mendoakan tukang apa ngarannya, tukang angkut panbanihnya, nang mendoakan tukang giling barasnya, nang mendoakan tukang karung barasnya, nang mendoakan tukang masaknya mun di warung, mendoakan nang apa supir truknya singgah di warung Jablay. Wakina azabannar. Mudah-mudahan nang bawa warung Jablay hari ini berok mini isok berjilbab betaubatnya malam Senin kawin lawan imam Masjid Al-Falah. Nah, siapa tahu wakina azabannar. Jadi doa makan tuh doa mendoakan orang bahuma. Ini pahumaan rusak nih kada berdoa sokoneh. Nah ya kalau guru Ahmed pahumaan rusak banyak jar baneh. Kada banyak ada berdoa sok guru Nah jadi kita berdoa makan. Ya Allah. Ini mandi junub bacanya Allah mau barik lana jauh benar. Nah
Jadi ini kita berdoa lah, sekira nang bahuma itu kita doakan Allah barik lana, berkati nang bahuma, berkati nang mengatam, nah itu nah, berkati nang mangangaron tuh maksudnya jadi jama. Bolehlah pian membaca itu haid, boleh. Bungkus sidin tuh apa kisahnya tuh? Boleh lah, sembuh duit. Nah, bungkus. Nah, jadi kalau boleh, boleh. Orang apa junub boleh. Kenapa? Sebab karena itu bukan Quran, doa. Nah, itu misalkan orang contoh orang haid. Itu orang haid lah. Termasuk as-shaumu bil ijma, puasa bagi orang haid itu haram. Itu ijma ulama, seluruh ulama. Wa asyuruha dan ke-10 oleh sinilah yang kode membahas ini lagi. At-talaqu lidaruriha bitulil muddati. Nah, talak tuh gini, bila waktu haid bini haram. Talaknya jatuh. Cuma apa ngarannya menalak bini waktu haid itu haram. Dosanya haram, talaknya jatuh lah. Talaknya jatuh. Karena daruratnya dengan panjang waktu alasan di kitab. Jadi menalak bini waktu haid tuh hukumnya talak jatuh. Cuman dosanya apa? Dosanya karena menalak bini waktu haid. Jadi masalah cerai ini hukumnya banyak. Wajib, haram, makruh, sunat itu banyak. Yang wajib kayak apa? Bini berselingkuh. Bini pehumaan ditabas surang. Itu wajib. Nang sunat kayak apa? Laki membawa duit haram. Nah, duit di mana nih? Duit apa ngarannya? Duit ini kalau bandar narkoba Banjar lah. Ya, tahu juga bandar narkoba Banjar. Misalnya duit narkoba misalnya. Nah, itu sunat pian minta cerai. Nah, minta cerai itu boleh lah. Jadi nang minta tuh alasan-alasan ada makruh, ada sunat, ada mubah tuh. Kada makruh aja. Nah, kada makruh aja lah. Jadi itu kada boleh aja waktu haid. Nah, jadi ini apa ngarannya kita berbulik ke asal batal sembahyang itu dikarenakan hadasnya itu ngarannya besar ataupun kecil, maka hukumnya batal sembahyang. Ini kayak inilah. Rata-rata kita tuh kan Pak bakameh ya lah. Ini bakameh ulun kalau di perjalanan besangu tapih ulun tuh di tas nang nyaman di Juhut, karena kan bakameh ini macam-macam perancingan lah, banyunya lah, apanya. Jadi hendak sembahyang di jalan ulun salawar ulun cabut, ulun ganti tapih, kan kita ragu-ragu bakameh lah. Dan namun bulik ke hulu sungai Pak usahakan ulun pribadi terserah pian niru kada. Ulun kalau bakameh itu ada lagi toko, ulun ke toko aja bakameh. Aja ini Indomaret Alfamart tuh ada anunya nukar dulu wadai, begitu bakameh. Jadi kawan betakon kenapa kada ke masjid? Karena jurang amun bakameh di Alfamart di Indomaret, aku soalnya ampun pribadi, ampun perusahaan banyunya, amun di masjid ini ampun wakaf kurang banyak. Ini mana bakameh bayar kada? Itu kada dihancing pulang. Aduh, malaikat hendak mencatat sembahyang bakamih bener ya. Malaikat ni masjid ni sembahyang ni singgah ni sakalinya kada bakamih pulang. Jadi tolong nang bakamih di masjid lah sumbang. Pian tak pakai duit orang. Boleh aja, cuman jangan bakamih aja. Ni nah sumbang, elak nah sumbang. Karena ni nah minta rela lah tak pakai duit masjid gitu nah. Ini mana sudah bakamih bahira mandi pulang. Kan banyunya itu kan banyu orang banyak. Nah itu apik sedikit lah, jadi banu membari bukan masjid ini pamalar kada bujur. Cuman itu kan saya kira kita jangan tamakan hak orang lain. Berusaha itu nah jangan tamakan hak orang lain. Kita makan hak orang lain jadi racun di awak kena. Nah jadi itu kita kan menjaga makanan jangan sampai ini, jangan ini, jangan ini. Itu nang harat bener duit itu. Nah duit nang kada baik tuh harat bener tuh. Wasaniha wuku najasatin. Nang kedua, nang batalnya sembahyang itu adalah ghairi ma'fuwin anha, jatuhnya najis yang kada dimaafin akan dia. Ala thawbihi au badanihi,
atas bajunya dan awaknya min ghairi fil hali. Maksudnya kayak ini kada di kibah waktu itu. Misalnya tahi cacak gugur langsung terkipainya kada apa-apa. Contoh, kayak apa sembahyang yang di bawah ada kotoran. Sembahyang di lapangan tuh, tahulah ada tahi. Ini kan nah ini gini logikanya. Ini kendaraan nih Guru Amit. Talanggar tahi kucing, tahi ayam, tahi cacak. Kendaraan nih bannya. Nah ban itu kan bergilas berputar terus ke ban ke aspal. Aspal itu kan kada tentu. Baik kalau aspal ini bisa najis ya kalau. Nah kayak apa sembahyang di atasnya kita dan kita sembahyang di atasnya di bawahnya ada kotoran, bekas kotoran. Nah gini, misal bahari tahun 80-an pen ingatlah Masjid Nur. Tahun 80 itu belum ada Masjid Raya leh. Tahun 80 Masjid Raya hanyarlah 79 80. Nah sebelumnya 80-an lah Masjid Nur. Di Masjid Nur itu ingatlah pian sembahyang di aspal bahari. Sampai di muka itu bahari tukang jual sepeda. Di muka ada di higa Masjid Nur tuh bahari ada ngarannya tukang foto tuh payu benar ngaran sidin Luming. Bahari kopinya kada ada kapal api laba-laba. Kopi laba-laba bahari ya lah laba-laba lah. Ulun pae lagi kelas 3 SD tuh ulun nang menyusuni merek laba-laba tuh. Ini guys itu nang ada kok di sablonnya kalau ulun kapite lawan kapit bahari kelas 3 SD. Nah laba-laba bahari. Wah ini mana laba-labanya hilang leh. Wah ini kopi lah juga na kapal api ngarannya on bukah bana wah ini. Nah jadi kalau bahari itu kan sembahyang di aspal tuh bekoran lah. Koran bahari Surya, Merdeka, Gawi Baduntung, Dinamika, Banjarmasin Pos. Nang ulun kada katuju tuh koran tuh bahari tuh pos kota. Kenapa kada katuju? Gambarnya lanji-lanji. Pos kota. Kenapa ulun jadi tahu Pak? Ulun bahari berjualan koran bahari. Jadi SD itu berjual koran kalau menyambang di toko merak tuh bahari orang sembahyang. Nah nukarnya di Panatus itu loh bahari Dinamika nang bekas-bekas sembahyang. Nah itu masalah sebenarnya kalau basah. Nah ini itu contoh lah. Nah jadi gini, begitu kita di tanah lapang, begitu kita di tanah lapang dianggap di sini ada tahi cacak. Kalau yakin di bawahnya ada tahi cacak, harus dicari. Lalu begitu kita gacak ada tahi cacak di bawah, batis kita karing. Begitu batis kita karing, kada menembus akan batis kita ini, kada apa-apa. Begitu kita gacak, sekalinya dingin, sekali dicium tahi kucing, batal. Jadi nang sembahyang di lapangan tuh bagusnya masjid kita nih kena leh terpal. Ulun di Jawa tuh berapa kali mengikuti haul Pak nang di tengah lapang tuh. Nya berjualan plastik nang itu 5.000. Apa plastik nih itu nah pengaranya nang bakambang-kambang tuh, Bu. Nah jinya 5.000 lu nukar nang gesen duduk sembahyang tuh nah tapi plastik. Kenapa plastik? Nah itu bagus plastik karena begitu sembahyang kada menembuskan basahnya ke atas. Begitu bayi gacak sekalinya pina kenapa nih pina harum-harum bau sedikit. Nah, sekalinya mancongkong tahi ayam. Basah. Nah, jadi kalau kada basah kada masalah. Nah, ini tentang najis yang di tanah nih. Tapi masih kita nih kada sampai ke palatar lagi kalau ya lah ada palatar lagi. Yang bahari kan gitu sampai ke palatar kalau ada bujur aja situ kucing kada behera, tapi kan mobil tuh bannya kan berputar terus dari sono. Nah itu jadi tolong sembahyang ke masjid itu nang di tanah lapang kalau haraya itu bagusnya bersejadah lah, bersejadah. Lawan sejadahnya tadi kalau musim misalnya hujan kan, nah bagusnya tuh panitia menyiapkan nukar tuh terpal tuh. Jadi di atas terpal tuh kan kada menembus si kotoran itu kepada kaki si badan si yang sembahyang. Nah, jadi badan yang sembahyang. Itu misal lah contoh tentang najis. Wasalisuha yang ketiga dari batal sembahyang kashful aurati birihin au nahwihi. Maka yang ketiga terbukanya aurat dengan sebab angin atau seumpamanya. Illam yasturha fil hali, jikalau tiada ada usaha menutup, ia akan nang aurat terbuka tadi pada masa itu juga. Misalnya angin nih, kipas angin, dur aja kipas angin. Itu tak angkat bebiniannya anunya. Tak angkat bebiniannya anunya, nang apa auratnya nih, batal. Ada batal nang sengaja. Guru,
minjem surban pian. Nah, guru nih luar biasa. Ulun taksir sini 10 lebih bisa surban. Nah, masih guru masuk TV juga sini ngedahon masuk TV. Masuk wali mastur juga, Bang. Ibu binian, nah ini aurat. Nah, ini sudah contoh lah. Nah, bebinian aurat. Jadi kan bebinian itu batas aurat muka dengan telapak tangan. Nah, ini tolong jangan kayak ini pian sembahyang. Karena kalau begini sembahyang, ini pian aurat pian ke sini aja. Sedang kalian tuh berjilbab atau bumukana seperti sarwan atau kebiasaan sehari-hari batal. Mana batalnya dagu kelihatan. Nih dagu. Nah kayak ini nabu. Nah ini dagu lah. Nah dagu. Wah selawas memakai surban guru Amit di cahaya bana mau ulun sekolah hadang ulah mana caramin. Nah dagu. Mending kayak India juga jadinya nah. Tahu aura bunga spian pindah hawa dahulun dasaran no jawab ya nek berkat bakaramat. Nah jadi guru babinian tuh ininya nah ini jangan ini nabo karena ini bukan muha ini dago watidiludun ila watidiludun dari pepilingan telinga ini batas kalau sya'run tarik rambut. Nah mimana bitis sya'ri tempat biasa tumbuh rambut makanya betalakong ya lah. Nah kemudian al-azumani tulang higani nah tulang. Nah ini batas muha we. Jadi kayak itu makanya mukana orang bahari di sini beikat. Kenapa jangan gugur kayak ini? Mun pian baka ini badahulu ini ngarannya buka auratnya mana nih dagu. Kayak apa guru? Al-Mu'arram. Nah ya. Sidin ini pasak beruntung jaya. Cakanya Sidin ini kadada behilangan sok masjid nih apa-apanya. Sidin jam 1 dah di sini nih itu karamat Sidin. Nah jadi itu nah enak minta banyak awalan Sidin jam 2 malam. Jadi ini nah buah nih ini ngarannya dagu. Ini bebinian lah makanya beikat gitu nah beikat kayak itu. Kenapa jadi beikat kayak itu? Ini batas muha ini aja. Mending ini ngarannya dagu wajib tertutup baik waktu di waktu sembahyang. Ini banyak nih bubuhan nih bebinian rajin bawa umrah nih tolong ulun rajin memantau. Dagu ulun kujoki di hanya ngaran pembimbing kalau di bis itu kan bu tolong dagunya cuman mun ada lakinya pandiri pak dagu bini Vian itu terbuka mun ada lakinya guru Amit nama nagor ya guru Amit yang dagu terbuka guru Amit nih Raja Rayu. Jadi ini guru nah dagu jadi kayak ini kalau bu nah kayak ini sembahyang lah nang ininya kan kini kita bahas minggu dulu lah. Nah, jadi ininya nih kan kada boleh kayak ini ingkas buku lali. Kalau orang bahari itu mukananya ini batali. Nah, batali. Kenapa batali? Kalau pindah gugur. Kan ingkas ini aja mun biar mangkat takbir seperti tangan ulun bebinian batal. Batal. Nah sudah sampai waktu isya lah. Malam esok kita sudah awal bulan Maulid. Ini sudah safar terakhir lah. Safar itu artinya asfar. Asfar itu sod bukan sin. Kalau sin maknanya belayar, musafir sama. Asfar itu alamzah alif sod fa ra artinya kekuning-kuningan. Siapa membedakan panasan kekuning-kuningan artinya. Kenapa jadi kekuning-kuningan bulan Safar itu? Dikarenakan bulan Safar itu kekuning-kuningan dikarenakan masa di zaman Arab Bahari bila bulan ini bubuhannya berdagang ke negeri Syam sehingga nang menyiram nang pohon-pohonan tanam-tanaman tuh kadada lalu pohon tuh kuning ngarani asfar safar. Nah lalu bebulik dari safar, bebulik berdagang misalnya nang menyasah pasar kalau jorong kita tadi, bulik di mana-mana, bulik ke kampung,
lalu hanyar lawas 2 bulan gak ada tatamu bini, lalu dingarani Rabiul Awal, musim semi pertama. Rabiul Akhir, Rabiul Tsani, musim semi kedua, cagar tulak pulang nih pedagang. Nah itu kisahnya bulan nih. Jadi safar nih kekuning-kuningan maksudnya, karena bahari itu di zaman bahari itu masa-masa itu orang Arab rata-rata pergi berdagang ke negeri lain sehingga tanaman tuh kuning kadang-kadang menyiram. Nah, bulan Rabiul Awal karena malam besok masuk. Bulan Rabiul Awal itu sebenarnya bulan itu ceritanya begitu. Cuman kenapa jadi mulia? Dikarenakan kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nih bulah amun besalamatan bemaulitan di rumah, ulun jujur di rumah ada sanggup karena tamuan karena nutup jalan apa segala, mun besalamatan jagalah di rumah. Jadi ulun baik menyumbang aja di mana-mana itu aja. Nabian sumbang aja banyak-banyak lah. Karena mun di rumah kan kita duitnya banyak bener jutaan. Jadi kita sumbang aja di masjid ini dengan niat sama ya kita juga bermaulidan. Nyaman lagi di masjid. Cuma jangan menyumbang 2.000, membawa nasi kotak 10. Bepala benar nih ini nyumbang. Nah, jadi kalau bisa menyumbang kita lah. Nah, menyumbang dengan harapan apa ngarannya termasuk orang nang atau menghimungi akan lahirnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah malam Ahad kita hidup sudahlah. Nah, mudah ada berkat. Berarti malam Ahad nih guru hidup bulan Maulid. Jadi hitungannya 6 bulan lagi hari raya. 6 bulan lagi hari raya. Mikirkan hari raya. Minta halal, minta ridha. Insya Allah malam Sabtu Dudi. Ulun malam Sabtu tadi ke Surabaya lah. Nah, insya Allah malam Sabtu Dudi kita menyambung masalah tentang batal sembahyang ini. Minta halal, minta ridha.